Tá tú a géisioach leis na Gaelgails ar Raidió Rí-Rá. Helóí a chaide agus fáilte thnáit chuig Podchraoladh de Gaelgails. Woohoo! Woo! Anseo is muidir clína dul an scéil agus tháimse le Lucy agus Roisin. Sean céadúir gomit I dtínmh tafel ar an Podchraoladh ó bhí na nólaga ann. So fáilte arás agus fáilte roin thnáis is tóca. Agus so táid chun is agus strá teornta a dhéanamh sna seachtaí amachróin. Bunithe ar an nus gom céin focail is fearla chu ar ach an phenomenon atá grá ar an trá. Clár fásnéise. Grete. Chur láir David Attenborough so chuir céad rá. Agus inis. So mar bhfuil tú ar nólas faoi grá ar an trá, if raon cá raibh tú le seachtain nuas. Agus iridó táid an seo le tu go pléibh ag an faoin gláir agus chuir ceap mar faoi na buch faoin sin na character agsúla atá le feicáil ar an gláir. Is an príomhrud an céadrud go léironn sé ná cé go beag tá san le bhilcha because tá an go bar tror go le ar an gláir. Cin le. Go le. No hí tú an leir faoin le an lá eile ná just like níor bhfuil me leis duine, but is gom cé híad fu skill like whereas tam tuéis buúdal. Redacted. Redacted. GDPR. Scrífa mé faoi mo chuid memoirs. Memoir. So dús gails céir a capse faoin go generalta céir a capse faoin céad chlár agus an céad sto go blase gohar mar den Well, cheap me se gur se bhád níos sár ná bhí súlam leis. Cheap me se go bhí me se cóborthe go méid sé. Cóborthe. Bhí an léirechán anhá cheap mé, like an actual, you know, na Camry agus an agur chóracht agus gachar a bhí déinte acu. Nero is I mean, I know version tá an so sin class ach Nero is an céir le tnú leis, so yeah, bhí mé ansás leis actually caiim mé rá. Agus bhí Shiva agus James. Bhí Shiva's James iontach sé cinnar ar nós like, you know, tús a Great British Bake Off no something like yes. skits Oh my God, yes. Sinna vibe before me. Hangin dynamic le edit mar hasasta cinál bag an sprí sin seachas a bheith dáide mar séach sin bheith cinál like California cinál deach sin Harbh dáide. Is besties iad sa fearhéil go bhistom so sin jazz chumá an dynamic sin a bheith an. Yeah, ar nós amach muide a Virgin Media. Gur an trá? Yeah. Season 2? Ach bhí mé góra ag chaim mé rá ag banantí agus manantí. Yes. Unreal. Dochreide like Unreal. agus are yes na taglines like couple up or fuckle off like asje cé a cheapéis sin. Tá mis cheappa gur bhór cléanna post gan rá linne le leiscih puns go Virgin Media. No, but tá like Tom like annoyed nach where I'm pushing because but I reached rinne committed and rinne shit on job so Tom's sauce. Basically yeah, Kermit's after Virgin Media and there's such a gross sauce. Yeah, Kevin good. So it's Lucas a cake flower. Yeah. So it's Lucas a cake flower bula mar le Bannock's manatee so Siobhan Rourke agus James Kavanagh Villamar leis an Jetnor so Cougar Buckley Cougar Colony Cougar Fellamore Cougar Gaelgory so bhí sé Jackar chudáús ar na daoine ar fad so tá list agam céhíad agus ceir dhéanaan siad so yeah so seo so bhí Laura a Gwyn is over ide í ó Longford agus Gaelgor í an sin Villamar le duna darban am Seán an bhfuil hiarán let's go well go there no and Cara Morlin or Nrahar after to look rá leis agus bhí sé lúte ar an rud gur machlíonn a bhíon ach inis is láthir é ar nuút cúla ceair like atá dochreide ar fad so agus tá Laura mar intern TG Cad fólam. Oh my God.
a ríis cé go beag tá san bhilga. Agus so obviously is limnach de Seán agus scoil go esin agus sin bhí loman a gcuin agus is lectroir printaseach so apprentice electrician as an gáilmhdó agus is fel mór esin. There's no man like Loman mar dhearann sé. Like a ríis daoine le taglines do bhéin agus brala mé just like gofa. Yeah. An sin Michelle is cóir dúthór acrúdéide í ón chlár agus fel mór í comá an sin bhí Megan na Gcuin tá mar láfar radio ó chun é Carlach agus is fel mór í an sin Femi oh my god leróid faoi gafa leis banisteir risce technoliaad fásnéise ó dúndalgan má chun de leú agus is fel mór esin agus an sin bhí Ciara a Gcuin is technoir cogus lena tá bhí géirí a like na like job descriptions ar fád asú, but pharmacy technician an Burlachir ó Blá Clia atá an fellmór agus sin bhfuil mar le Donal atá mar banisteir man so síalte ó Fort Larga atá an Gaelgóir agus sin bhí síirse a gcuin a oibríonn le policy digitach ó Blá Clia ach atá lonithe sa Bhroséal atá an Gaelgóir agus sin bhfuil mar le Andrew comá atá an astóir ó chun na muoineáin agus Gaelgóir eisian so sin iad na daoine gur bhfuil mar lo ar fad ag an tús. Mahu togan á se antacar sin na tucí. Sin mar rions like cóscoir ag ná just like the furniture ar fad agus na scóirna seo ar fad agus tá me se tanna tí am sport go bhí me géisi a cóscóir seasta. Oh yeah ní na sé rud chu leidir but ní le sin. So bhfuil mar leis na daoine féidir an chláir banach manatí agus an cinrá gráinna seoga sorry. Céir dúirt Andrew sa chlór brin dúirt like the jewel of the Atlantic jewel of the West or something jewel of the Atlantic way like gas bhí mé brair an gogglebox agus bhí siad ar fád like ag scrádio le an bí sin bhí se an fád. Tá crack an gráine dochletse Tá me gera láirtlathe faoi céir de tarsú leice mar ní líne a bit ar éad an gráine. In chlár eile bhíart op chlár ar crackanrá but just le leir fi gáin seoga an omla just like fi a hagrán hain til eici ar fodgrill na gailgas so hádag sé steach agus is rócha chuirsí gatainna sna lániún so an sin bhí na lániún a gcuin bhí Seán agus Megan le chéile Laura agus Loman Ciara agus Donal Saoirse agus Femi Michelle agus Andrew céir a capse faoi na lániún nuair chuirse le chéile idir dús. I know si Jackar mar níor bhena agan ar chéile agus agan ar chéile níor bhena agan arthú agus níor bhena agan ar chéile agan air mar Harlíonn so céir cap se faoin le kind of an structúir sin agus na lániún agsúla. Ceapan gnearna sé cíal mar gheall gonneach go raibh like na daoine ar choís le na chéile nó congra golóir le chéile like is cuihanlumm nóair a tháinig na hamnacha agus na picúir agus scacuid amach ar an Instagram ar dús solar thosaigh an chlór. Bhí mé ag géirí like teacht ar na lániún bhí mé brathnúir chu cé mai le cé mai seán lo ach agus tíon ceart agam cai mé rá le gaci le ceann so like cean go má. Is má an chuí nachnearna siad Dúir le bhhail bín siad like bunithe air like an cumatáir an duine nó like bín arthú like an rahéna anmh nó like is fótáil pipedí bhín saying so like obviously bunte anna chuid leis an cumatáir an duine nó cbéad whereas bhí si just an iad chuir chéile agus níor bhéin chun rud cosúla sin agus níor bhéon duine mothú godonna ná réirna a gí nó éidir mar sin sin. Hatan sin go mórlam chumá bhí me actually smaoine faoi sin chumá. An téanrad a rilum san ná bhí me le se chudíireach ach le tuigim cin fá go bhfuil ach freisin bhí me le nafach sé ionintach amach chalín le chalín nó bucha le bucha nó cebí cé. An strato. agus rud amháin eile bheoh sé jazz Beiidir na seo just ag teacht umhéin agus tar nóí tá gachtainna go hálan ar an glóir cai mé just a rá like mar tá se bh éisteachlinn tá se bhar fád fab like ó héh farsan tucht agus go fisiciúil ach bhrálam duine atá like a rathníon canálín difriúil like ar chós difriúil Beiidir tá gachtainna
ar an tois céine tois curp agus bheag sé jaspéidir just an representation de roioine níos mó nó níos lua eáil ach sin an tainar a bhí ar intan agam sagus mé bratnuir. I think raibh sé gcóinnig chuna bheith Jack arthú ó thaobh like ilcanáta de margheall gur siad a glórig obviously bhí siad glórig daoine le bheith ar an gláir, but bhí siad a glórig cúgur Gaelgóirí agus cúgur féilimóirí chomá agus kind of chunas a chunas go déon tú in le sin like daoine go like tá like agus arís like tá personality like omlan éagsúla acu ar fád agus like tá siad éagsúla an mala hain, but just ó thaobh like an kind of gná incanáilte de like bar fiction níos fear é sin bheith. Is daine iad le spéisiú. Le simena agus personality éagsúla. Is tá cúpla nóta am just sola déimid a ra mar seo cúpla nóta ó solar tháinig ráin seach leis na daine chuir le chéile. Buidá leis na hamnachaí bhí siad isú go mór leis sin jaach na daine excited a río faoi buidal. Céthe Donal cin fan nach cholána mar tá se Yes, Céile se Tá mé ggéir famach céin. Bhéit muid bhe mar háde. A bhrá seán ar chugus 7-seater nachrá a cháhars agus a brút hir cho. Bhí marrá like was that le Love Island bin like jeeps acu siad osclaí achlinn an se suas agus sprí tí siad brút hir ar cho go like 7-seater. So on brand. Sorry to actually cuiine. Bhí níos mó málaí ag na lás na bhéh na cailín í tíocht rud cheap na bhí anspéisiú agus forman nar fáig me na mic straps. Yes! Tá ag tuirlint leis na mic straps sin. Crackáilte comór sin. Like, nachfuil airgad agad version. Literally ag tuairt like Roman Empire. Like, just an bailachil sé, like, mic straps. Yeah. This is my Roman Empire as seo má be me cíúir seo. Agus salabha mu a ra bacon fries agus potatoes about ad spáint me gur fall amach bhí siad cholácht. Oh yeah. And like bhí se chu grammar just like a plaque crisps. Fine Love Island Durex, fine Crar and Trotatoes. But it's like, do you know where Love Island could mean like an utter grain in Akala? Like or like boots nor anything mar sin. But like in Eagrán agus like call it like television Eagrán agus like smoky bacon potatoes, yeah. Okay, Broner, bhí me garage to Ross. Ella, tá ina well Beidir go rá ach tá ina nach rá like aithna ag géine ar chéile. I don't know rá now. Beidir Gaelgóirí. Sorry, no, yeah, bhí me just rá like Jerhin Grev aithna ag really. And quite docu better like few reach like aithna súla already, but Mar bin Andrew play like ceol agus se hall sa Rochelle agus drastal se oscail bháin nuúd na bhí muid an. Well, bagam room Kimmel. So yeah, my garbag cleanú like mach nasca go le seán bhí seán NUIG. Agus limnach. Yeah. Oh yeah. So my garbag cleanú cechi agus tá dtíine eile like ní like Donald níos an mecht anig Donald like ar réanana. Agus na lá eile. Right. Anyway. Tangent, sorry. Well, tá aithna acu ar chéile inis, so yeah, not just daft besties. Tá like list agamsa duna like na I don't know na pointy like is far not the pointy is far but just like iconic moments sa chlár no ruddy like iconica sa chlár sorry no leir roisin tá go because ní man in focal of wintermach no it's my god because ma cin bhfuil chud céanang okay right yeah go so níl si tro in orid is atá si ar an gláir, but céad ceim tá agam san ná James Kavanagh agus an festas ar an trá agus an tweet sin his job is beach dochreite ar fád de like arís an rud faoi seo ná tá daoine có-granver tá daoine có-granver agus có-glic agus like fiú bhíon group chat ag dul like trí hinne I lúnar bhí seo céadúir le fád like seo group chat a bhí like basically dormant ónarachtas agus like near angel really loud for you but it's like Colua's a short or she'll be gotten like oh my god like you know on like what's happening yeah
They Kieran in this movie Currody Stocking and I was like, sorry, kid to a reach like you're way the ages. So Goyer Shivani Roar. Oh my god, iconic. Just like Matadna bhín adna go Shiva touches an Goyer is far he so fishin crystal like Ryan was a clar. Sean Eagrán. Oh no, stop. Agus bralam Gnearna siad like rialas agus gohfuil gatainna gafa leis Eagrán. Just có ach goite siad wing inis Sean is linge Sean. Yeah. Tá like you know nar win tú mach fi rud iontach agus ní go rá le aonana. Bei Sean like cholavin in my little indie artist Sean. Yeah. I know. He's not like other girls. An Kate céin so dús just bhí grán seoga agam just isise chuine just me se canún scráine. Canún gráine actually do chuide agus an lína tanga sír sin ó tanga na Gaeilge Sheskas like ar nó like Oprah like were you silent or were you silenced like just co iconic co-iconic Léna Andrew nar hagan sé Jack ar dús mar bhean atach tá gurí fálamach cé nach cuairtééis gan Andrew cos tá sé weim agus sin go mis wetsa le cabhah an George an cé le go bhés man do creidir ar fád co-funky is bralam funky Léna rís Femi Comid é cosint co just like really hold them agus a rís like just tá sé gen ar ear to him na Gaeilge agus just like rís far dún algan agus waún ar agus kick go séirse san éad bin tá sin agamsa an chat an dúláán bhí an dúláán co-granver agus go bhistom is co-founder de on Instagram Black and Irish is co-founder é Femi go bhistom Eisian agus Leon ó manúd tá lugad as go manú so sin an rih agus an dúláán so tá chuid é agus chuid bí a gom chuid é ná Femi gom a gine agus chuid bí ná Seán ag léimt ar an lína agus sin ro sin chuid scéal níos luúthe fao le Seán cé artiú agus bhí chud freigar chuir like an trá gé because léim sé Aniamh agus i rinn dúláán freis an Andrew nar léim se ar an gáine agus bhí sé gur bheith go sus beún le a bhéal na bhí agus phléasc se she like get that darlú like a darlú just for Love Island. Bhí an dúláán co-granver bhí sé class thug sé cuimhní thug sé siardom go like lá sport school like Rossí trí chuis agus loved it an óbh ar an spúnog iconic get your protein sin tá never have I ever gom agus reaction gráine do sin den ceist faoi an átas más a greibh gnééis agus she's like duna croga chuirsin seachna agus bhí si like she really buile faoi bhí si ná ar buile but just like really like this go hat sin go mórlam was just like I don't know just bhí si nó like príomid an or mar sin like just like níos go fin cinna Rudháin has amachcham faoi an pí sin ná tá me girl aibbrúach inis i ngearna se tafad ar a rud a log agus agathirchttaí an agus sin gráin thuirt seach sa siúmra nó ngearna siad like lá agus sin gráin thuirt seach agus lá agus gráin thuirt seach mar níbheh si sit an sin a bheit le breanú ar an drám seo fear a go dála chu d chin so tá ned spéis am sa tíomh agathircht cho ar a gaiisiint le gur like ru si an tamar fad ní ru si an just seach amach. Dearhan é ganhearna si tafid ar an seach like an cuaig seachtain ar péród seachtain I don't know céáda is bhí siad an ar fád le chéile agus an sin gur tháinig gráinna is straach chun like lá omlána dhéanamh ag tafid sais rud mar sin professional type is so go béle feicáil an sin an tatan tú an má shoulder duna bháile like má tá sin hééis sin héanamh whereas go den bhéh like an air sin le like édí agus like leanúchas sin like na céims na meánach teach chun ag gobar nó lé leis na meán like anhearna siad like í áir a seach nó like ní like just ní léon like fourth wall agoin it's just like it's strong mar bhíon you know like anús tá like a gúna céanna ar sibh
ag tús agus nuair atá duine le seo le bhile agus tá le cháá hééis tarlas tá me le deanir ar lugus le ceí taimpe bhí mé go leis an telefís an postú agamsa don teachta ná chunáilsúil ar leúgus agus tá si códeachar ó héh le na feiste an stop mar sin, tá sé fearheachar ar dhéanamh so lis go chu mé si éis sin dhéanamh le seachta nó léir nó caiiciís nó níl go ché go fád rééis si de tafad. Ma heap caiiciís sna chola? Dearhanné. I wonder an ra na an bhfuil aon mór an Camry an just site ar fud na háte nó an bhfuil fear nó ban camera an I gcóí lo, you know? Sílam sa teach go míon na cín aber Love go míon na cín sa teach agus tá sí le feicil agus tá si de Harbh stationary, but I think nuair hagann si teach ag na seomraí there it is an seomra right. Céir an seomra dearg an seomra grán an Fi swin over dram jargon. I was like, that's definitely Shouldn't spin off. I just patio tearing just So give me good swing raw. Ach, Cameron so rally. Yeah. You man on, sorry. Anyways, so the Black Lash grave Camadory physical is the show machine. Nuair agus a rís nuair bhí siad nuair rí siad déanamh na láin ag an tús go raibh siad an sin. An rud so an gá cin eile is kind of just rudí a bhain leis an chláir so an póg idir Dónal agus Ciara ag an deire. Ní raibh ag súil le haon action sa céad chláir but a smála daoine bheith sifta. Smála daoine bheith sifta. I mean, fear. You know, as a treat, Poggy bug. Yeah. Poggy bug. You are. Cute. Yeah, agus hatlam gur just Poggy wanna be and not an slobber all in the face. Ireland le Island. Daig dom rud ag ra ar é sin clostal. Silgam nach mé. No. Ach damach sé nó an fear espris singiltacht I use a dar level. Should hééis washing machine in le chéile ní bhéidir fiú sa teachhidís trééisdul she's an Guardian las mu tihir an shed nó igen a gláin or the heat le Benson and Hedges nor the heat always on oh god okay and then an ceir ná an láin nu ag tata seach sa cé chláir comá so Zach and Talia. Love it. Hí me script sin spatial gur chuir siad tá sé difriúil aber Love Island tá níos má ama ann nuair cheoltar daoine nua isteach, but bhí com ar greibh nach raibh mar thuirstú rois nach raibh beidir lá na ggótaréis dulthir nuair tháinig siad isteach so just cin gur cinna spatial bhíon. Cheap mé go bhanthug siad ar leid gá episód go dtí go Finnig cappa go méid siad trééis aber taún duine choáile an sin drama eile a chuirteach. Becheartób ar nós Love Island ag deide ag go cliffhanger bei sin rá a mádach agus a birth siúil seach a réir chéile. You know, mar hasasta rud cí ag de a chlár go méid tíine gur bheith breann mar ní se tarla chola éiche so ní nós chlár eile bheith mar go a routine so caihadíine gur bheith breanún tetan se thugan. Caimid stop a bheith go burs na me se mílan na chlár. Tá cófarga go gahí mu fannacht ar fáisteach cai mu fannacht seachtainna chumá. Ní seán tadaling faoi. Fuair an gas. A reach kind of tanín silum gohfuil ruding an gach seachtan because níl siad den nós gomsa anyways about brathnú air ruding go seachtainú. Do you know what tadíine ag brathnú siad ar Gogglebox gach seachtainú brathnú siad ar bí me brathnú ar Bake Off agus Race Across the World. Yeah. Just big brathnú air brathnú air chalíní. Okay. Jersey Shore. Yeah. Jersey Shore, Grair and Draw, Bake Off. Yeah. Oh, rud amháin, inis tá san cin fáin nach ra seán gur bhí na lína bhrela. Yes. Mar cína bhíimiid ag seán go dtíana smins, bhí se bhí mar fáil. Yeah.
So it was like actually bin rud eile like nuair sin cágadó agus seán a bheith sapi mar bhín sé ag an áid. It was just like, oh, let them just cóáasta bheith an seo. And we're just like literally we got in the script that we're like, right, Sean bet like mohicán like drink. I know. Jeez, bad at an hour. Yeah. Like lún come on. I know, like éonar ggéir se tá broúil nó tá buich nó éard ver sin bhearting clufi gach ó a bhúla mud súsla na chéile. Is bralam si like an tachtúcht mór fáda. Agus bhfuil said actually rud bhí spéisiú na bhí gráinne concept sa siúmid zarg, so bhí cinna play an le banantí agus manantí agus gráinne gur ebliúach cin cúplaí tá gobud. So seo go riad a bhéidir nachfuil hééis benna ach níos ag fág géisioach fós agus gan le brenne. Ach dúirt gráinne rud spéisiú, dúirtí I need to hear it to believe it. Faoi réilge mar bhí imníú bhí carín sin th bheith nervhíiseach faoi I leirt agus bhí gráinne le I need to hear it to believe it. Na bhí inspirations but like wow. Like whoa. Magic gráinne seo ag arhála. Bin rud freisin faoin like méid gohilga bhí le clistáil sa chláir. Ní lis gom ní mé roiínte sular tháinig sé má céhhéid gohilga bheith le clistáil agus. Like I know I can choose like bhí like na fóhead le agus gachar mar sin, but bhra méid kind of gur tháinig na fóhead agus an gréimiigh siad i PC eile nó ní lis gom agus bhí an chuid gohilga ag tú san chláir agus an sin ní raibh kind of ón láir dín deara agus a rís like Sílan go mín mu a chuna cinnta sin comá le mar ghilgóir, cos like ní gcónig mín tú gurí bheith dúintú ar gine ar táú so like daoine like na ghilgóirí fi siad ní bra contact Marial nach raibh déanam níos mó irta leis an ghilge, but rís tem dómh like ortha just bín tú roiachar agus ní bhíon an foiine agus bheith no ní bhíon agus ní tú gur bheith like is mis an ghilgóir agus gal lei se bhíúchait agus bhí haine se an granna fáhead an hain se am nachra se an na tá mar fád mar fiú má hiigimród má ecin fáhead an tá go le léamh. Tá go like bé thula just ní bhé me brenn a gláir níos mú bé me léamh na fáheadal agus bhí puinte eile ó bhí golóir tína ans as sa tríhatas agus sú said Tá mé ceapgur se teach oscailte agus wachtú tweet sin bhí se Laura with her chest out being adamant that there's no H in Brella Honna. Agus seems like, okay, I feel attacked because it's a Brella Honna. But tá sé inglacha an dagin úsáid marolalas, so it's féidir mis sé múntóir, so it's féidir lábrethe sanna nó lábrethe honna aránis. So it's marolalas, so it's come really faoine rialacha but just it's come for the rialacha. Sit down. Ó héh an chlóir agus an bhilga de like ceapan bhí sé ionach ra an dochean cosán agus is léir ceapan like daoine nachfuil an bhilga acu Beiidir ba níos mó sima intí hééis brathnú air ach bhí beag an on díá armsa ar aos an méid gailga bhí le costáil ach sílam go mai níos mó leis na Eagrán le teacht like is dóí go mai níos mó gailga ag like na homahoir like rih deire an chlór hopefully híntoch níos má gailge chlostal like so agus ag cná gná cóhéics a chodig mar a bháin bhí hus ag coppla duine faoi bhí si rá you've never seen the gailtocht like this is bhí si rá ibrahim ní had a gailtocht agus ibredal tru canál ó má go faoin chun cheap so tá canál feice an dáhíomh nó scolágan a ruí seo le tá sé dachar an choíocht ceart áit agus tú lé le rudí mar seo mar daine tá an ggéilteach tá an cuairmach faoi so cheap gur an chórá an thbh spéisiú. Cé áit anhearna sí tafaidir Port leige agus tá tú actually sorry na cuairtí seo tá tú action in fannacht is Airbnb atá teach. Gals. No, costing sé like €1,000,000 an hí, but tá is féidir le like gáig den adul stachan, so tá ceappa like Searbank mí beltana a bblin scoúin like Glas weekend fi cartún. Súla go nach mé gráir an trá tafad ag an am céine is tá mu chuirí dul tafad in Tásúla go mé dar na sráán
like Dearna but a rís braham like leis na cíntaí seo gnearna siad ó thaobh like na ghilgaide agus a rís like fiú like an chláir like ní níimiid chur an aithna ar na daoine fiú ag an túús do nó like an céad ag an Love Island like Jenna siad PC like faoi gachtain agus like I know gnearna siad sin but fi siad an scopi so a rís siad go diggin siad nachhfuilach I think it's like cuaig nó sé seachtain de chláir ach gur fé lo chur amach so tá sé gurí bheith beidir ní saváilte leis an strá seo agus sin má ein sin darna chin like on méid gur cool méid like taréis an chláir an láhanana a ríis like daoine nachfuil mór an goilga acu nó nachfuil mór an spéis acu sa goilga taréis an chláir bhí si rá gur thosaigh siad a buintú as an cúpla focail leis an daoine is teach iní brathniúir so tá sin bíon sin goach go agus a ríis like bíim sé ardlach mátá rudidir Virgin Media atá dá hanga níl si omlandíirithe an mar chuintú lífa tá sé ddíirthe ar na daoine nachfuil mór an goilga acu nó nachfuil mór an muíine acu as chud goilga so sílam greibh sé sin go má ghfuil sé tuairt muíine doghine agus rís marlí tusa Lucy dearhann tuiscin cé cáir bhfuil si a ggéirí na daoine sin a bhheile isteach agus sin go leanana siad aráig le níos mó goilga thart isteach sin sa seachtaí amachrón. Be sé spéisiúil agus Tásúlam go mé a cant fin chiad a granella. Yes so mar luúg mar táid géirí so go straach dhéanamh as an chláir le pí content thuirtarás so béidirrás Tásúla go an tapna chun ní bhíon is an riomh táid bhí agra mar greení like fiú I don't think ní acha sibte ón no sorry the brethla the brethla never mind just fad on law like each nach even at an beer pong clean it it's cuilam inis ach beidir má bhíon daoine breanúir agus má sin hééis géisioach lei seo buhráling clústal cin chuid troll gúiltib going tíú seachad mar tá tú fastúirmíang as gur cinál Ibrúach chuid trúir tá mu gur clúiste go cheapan chip se fin chlár agus chud cheapan chip faoin chun cheap seo agus mu a lé. So gotí an tatan siúan silicon fágur slá liv agus deagná ar marscanná bí dar leint ar Instagram @goil_gals tá Facebook agan comá goil gals I think agus táidir Twitter I think comá goil X _gals X agus nó chuir rífas thugan nó carrier nó béróid na ghil gals ag gmail.com agus genimidir níl é seo ar an úrde gacíine fá san chláir de leráid but arbalinn chuir capte faoi ach in an dalinn bunig sult as an teir seachna agus bunig sult as gráir an trá. Okay, shut up. Hey. Yeah.